Heh. Evet Tanju abi. Gel. Yürü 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 yürü. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Kolay gelsin. Geçebilir miyiz? Teşekkürler. Haydi Tanju abi. Sen önden. Hadi ben önden geçeyim. Hocam ne tarafa geçeceğiz bu arada? Yukarı aşağı. Tamam. Yukarı diyeceğim. Yukarıdan yardımcı olacak. Gel. Hayatında ilk defa mı atlıyorsun? Evet. Lan düze öyle atlama Allah senin al. Su camışı gibi atladı, öyle atlanır mı? Neyse. Ulan vücut öyle atlarsan ölürsün sen. Yürü be Tanju. Evet arkadaşlar, şu an atlayacağım gibi. Hadi 1, 2, 3. Anasını satayım. Atlayacağın yok senin ben. Atmasam atlamayacaksın lan. Ne oldu abi? Lokman hocam, İrfan hocam, sevgiler saygılar. Arkamda Tanju baba var. Vallahi sizden iyi eğleniyor namus. Bedava su. Bedava su. Hadi bakın.